بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soninkan xannen do soninkan xanmu kanu limanan kaxu dunko ni go ko fiyaxare limana ko fixirse, o tin xa dangani kisiye ŋa xa kamma do Alla nema a di barku. Keno sada fillande ɲa gelli o ga, awa, i go ke digan xannu lagana o gi sagandini a maxa. Fu be ga noxo a gedi kebe ko dina ke kamma, a da gedi kebe ko tuwano ndanga. E harsa wonjo kido a digan xannu ŋa ga a finni kebe kono. Yogonu da dampe londi pour wa i ga hesene duna i moxo be. Soronganti jikki i ga kebe ɲana. Yogonu na dampe londi i ti ke ɲi ha. Xoron maxa me haqalen payi de. Yigo kebe ga ti yaqqen na maxa dampe londi tonŋun na yigo ɲa maxa ha. Yigo be ga na ti i yaqqen da ŋa a na maxa dampe londi. Tonŋun ni ke ɲogo ya maxa. Ke sefe tonŋu fe. Bawonu kemene kallanŋunte ɲimme an da ɲameri Alxuraan berkinte ke noxo noron cora noxo nanti farsenne kisiye do ne maga kamma a ni yaqqun cutuyi. Dampe ŋurene mande suturade. An nan du suturi. Yaxaren ni du suturi. An gere mugu ti yigon jarabi do yaxaren ŋa, a yaxen ŋa iran xiccinto ŋa ga yeya. Xa ga na dampe keron da ga na suturi, yigo tana rantaxi yaxen loney. Bo an ga ti kubeni dampe londini gol buru ɲaŋiniya. I ni dampe ɲana, an ke me dampu gumun ŋa, an mi wurgi yere wo. Ke sunu tolintaxu ɲa, an digame ke manan ni a na dampe kera ga na bonondi alsilamu yaxarun maxa. An kor delile kita, Alla gede ke berti Qur'ane noxon ŋa, an tan ni ke ɲa bonondini, an tan ni dampe ke yara ga na, an na hayba, an na dégradé. Ke ɲa sabu da ŋa na an ga ri ni kudugamu koti, dampe ŋa soro yogoni, yaxaru yogoni ni rondina, i ga telle golle buru ɲaŋi tey. An ken digame ke manan ni ke ɲa, a ga ni sutura fo ɲa yi. Koni dampe londina, a ga telle golle buru ɲaŋi tey. O ga maxa kor ke golle buru ɲaŋanan ke. E solli manton paya an kitten ŋa. Korome ŋa kamma. Suwanne rantaxa jofene a suturinte ɲani. Xandi solli manto ke soxondi korome nta kamma. Suwannu ŋorone ma suwannu nturoney. Xa kun cappo kunu ken moxo ayi. Alla ga ti yaxaren da ŋa nan du suturi, o harini kattay. An dan kina ga na digamu be ko, kompen noxondi maxa bugu sella ŋa. Bane, an kina ga na ti kebe, an na suturi, an na toxo kamma. Sere kina ga suturi, an suturi hillo. Banger ke digame be ko, xaranŋa no ɲanan xawa ke konŋo, ma an xaranbeli an xawa ke konŋo, an ga nti kite tu dinan noxon ŋa. Est-ce que o ni ke xilli suturiye ya? I ni ke xilli nanti gundo ɲa. Yaxare an nan kina gundo mara. O nti ke xilli suturiye mene, o ni ke xilli gundo mereye ɲa yi. Ke fet sutura. Gundo mereye ɲani, an ga nte tu na faren hadisen ko ŋa nda ŋa kisiye do ne maga kamma. A ga ti yigo di yaqqe ga na kapalle maxunde beri fo noxon ŋa, yaxare be ga na daga taxu i me yaxaru duru do me naxan ŋa, an dan kina gedi saqalle maxu be de beri an ga na ke laxami, Alla langanden ŋa n kamma, malikani langandun ŋa n kamma, alsilaminin kutu langandun ŋa n kamma. Ke ya toxoni nan daga gundo laga na farsa. Ken gundo ɲa ke fet suturiye. Sutura ŋuren manne, sere nga fu be rono i duwa, an ga lawran cuturni, an ga mpete muman cuturni, bakka wandi yigun ŋa. Amanan ni ke ɲa yi. Ya, Alla ga ti yaxaren na du suturi, du suturi yigun kuttun ŋa. I maxa ŋari xo an kina ga da ŋari moxo be. Aha, Alla da ke ya ko, mais xa Alla ma tan na lo botondi. Sere ga be ya boto da suturinte he, a ko xa sabari ya ha. An ke ɲa suturinte fe, an ke ɲa haybanten ni. Dampe fet botoy koy. O tanna ŋa ke digame be an gere ko nanti dampen ni boto ɲa yi, an nan cage, an du maxa, an na astaghfirullahin ko ŋende beri. Silamaxu, silami ke Qur'ane gere ke beri tan ken kustanni ke ɲa daga na ken ca bote ti ken ni boto ɲa yi. A, yigo vraiment an jarabi ala kulli hal. An jarabi yere buru boto fe na tuyinda ŋa sage an du falle, maxa tanŋo yaxarun cankundini, maxa tanŋo yaxarun ŋalla, xo alyahudiya ni ɲaxarun ga moxon be, maxa tanŋo yaxarun ŋalla, xo annasara ni ɲaxarun ga moxon be, moxo yaxarun jamba. O ku soninkara mene, an ke digamen torono kuyin kollo ŋa koy. Ku digamu be xa ga na sankinan kiɲa alsilam yaxare su, horo yaxare su, kiriŋano geni, alsilam yaxaru geni, intan ke digame yimme fayini, intan ke digame yimme tangana. Ganne o ga na jatire geyende beri, ganni soninki yaxare ŋa na bogu lolo a ga na tere, i wotu nanti ken marakamuso ɲa yi, ken soninki yaxare ɲa yi. Xabilan tana ɲaxare ŋa na bogu, i wotu nanti ken yaxare tana yi, a bakka ke xabila, a bakka ke xabila fulane ya. Xa lenki, yirame ke fosoncu bange. Yaxare ŋa na, yaxari ɲaxinte ŋa na i rame londi, an ti noxo yaxanne ɲani. Alla ntaxa yaxannen do yaxarin xoren bakka me yi. Xa alhamdulillah rabbil alamin, o du'a tuni. Ken ŋa noxo o xirindindano katta Alla yi. A do tuwano, a do xaranmoxo xoro. Allahu Taala ga ni berkini jidi. I di sanqinden de bere dina ke, na alsilaami yaxaru laga ni famundi. I sage danpe londini, i sage suturini. Yaxare be ga na yirame londi, mini-jupe londi, ma ga no kumpan kanta ɲera muwaro nda do yaxare be ga na danpe londi, i ga jogono sagono yaxare be, ken de danpe mbel gume ke yayi. E kemene kallangunten cuturi fo, an ken ti ken de boto ɲayi. Est-ce que an ken di dina ke famu? O kuranti ɲana tibabuni, lenki waranti ɲana tibabuni, kumbene o ku Soninkara kara yere, yaxaru lantu bonno o ku maxa yere na, o ku wajundano ndo xaranmoxonin toxo maxa. Digamen ŋa na koni kada hamuwa de. Yugo kebe ga ti, i yaqqe i ma ta maxa Qur'ana xara, i ma ta maxa salli, i ma ta maxa yirame rondi, yirame kebe ga suturini. An ken ti ti ken kama ɲaqqen ni yaxun baga nan daga yaxi silamiya. An ken da hoko de. An da hoko de. A xa nta sabarini. Silamaxu mari kundu de. An ke ɲanan caberi, silamaxu li kunduwa. An ke ɲanan caberi, an ga mulla an na yaxarun bogu i kinani maxa. Bawoni gana an ke digame mugu sasa. Tuwanan tono ŋa ga kitena ga ke digame kono. Haqilanten tono ŋa ga kitena ga ke digame kono. A ga yaxarun jambani i kinani. Danpen ni silamaxun noxo ɲa, an ken tande danpen ɲa bakka silamaxun noxo. Na tinduru tere yiramun kino yaxarun ŋa won cage kullondini. Au contraire, an ke ɲama fi famu. An ke maxara, an maxara ŋa non terinka, an xara ŋa non terinka na kam moxo, déjà an ta xara ŋa no kuyimme. Ser suru fe, inta kamana digancire ko, i ni garo ɲa kono, i ni Qur'ane ragana i ga faccerni, i yimme yonki lungu ɲayi. Donc an ken mulla, ke ɲana lo Soninkara noxo ŋa. E ke danpe be xibare ngira Alqur'ane noxo ɲa, an ga na ti ken peti silamaxu. O kunu manne famuna an ken digame. O tini an mulla na chrétienxun do, tubabaxun do, alyahudiyaxun do, juifaxun ɲari to, o ku jamanu ku Soninkara yere. Wa hayhata matlabu, an ke murundi fode, a ranti gemme, anti ɲana, an cogo xanti kitene xa Alla dungeyen kamma. Digamen ŋa na ko nan na yaxe munduni digame ke, katanga hatarini. Digamen ga giri nuxu be an na kentu, katanga digamuna kamma. Xa maxa yugo ɲa ke ɲa xumbagandi. A ti danpin pinta lingi da. Ken biren ŋa kitan ke ɲana yaqqen ŋa. Basi nta di. Danpe ga nta linga nda na wara. Yirame be gin ci turni na ken xobo na ken londi. A ba. Woti ke ɲanti ɲana mene. An ku digamu de. Ku a feti tongu mene. An ke ɲa faga mulla. An na fitina lo Soninkara yaxarun do i kinani do mena xanga. Yaxare be ga na ti u danpe londini, kine ga na ta maxa danpe londi. Silamaxu ɲimme tonten ni ke ɲa, ke ɲaxare ga na ti u yaxun bagandini, yala ke ɲaxare biniya ba? Yala ke ɲaxare biniya ba? قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ku beni ga fotu, a do ku beni ga nto fotu. Yaxare be ga sallini, a ga sumini, a ga jakkandini, a wo fofo danben deberini. Nxa ŋa ɲini ken kine ni dolo minnana ɲayi. Ken kine a ga fofo mulla ni duna mulla, ni mulla i yaqqe ɲana mini-jupe londi. Ani mulla i yaqqe ɲana fankanta ɲiramu londi. Ani mulla i yaqqe na ɲa xo suxanbeli moxo ɲayi. I da na tere, i da na daga lolo. I go suwi kitten kinneyi. Ke do ke yaxare na daga rege ke noxu ke xa do ke. Ani mulla ke ɲana lo Soninkara. Ke ɲaxare ga na ti ke ɲugo ma ɲa wi yogo mbagandini. Alla ken kabana silamaxu ma kaba. Yugo be ga nta sallini, an ga nta sumini, an ga danpe ɲimme ni silamaxun tonte ɲogo, an ga nta kebe to, an ga wona ko ŋanda ŋa. Xilafu lamane ŋa ɲimme ga rege be, ken ni yaxare ɲeso, a da kittu, a da tan noxoni, xilafu ɲimme ri kiyayi. An ga nta tina suturi fo ŋa i na ke ŋurgi. Safe keta yugundo yaxarun cuna ɲa do me xo alyahudiyani do annasarani, suxanbalaxu ŋa ken na lo Soninkara yere, kebe ga linga nda ŋa na deberi. Yaxare be ga na tunanti kinan désordre ɲa deberi dolo minnana ɲani. Awu mulla i na layika xunde ber, an nan canga ti yaxare ŋa, an na, awa, kafir ni njikulle. Ke ɲaxare gani yoxun bagandi, basi yani ke ŋa. An ke ɲa lef yoxu sefe bagandi na nga mulla no yaxarun trompan do maxayi. An ga nta danpe mulla na ke wara. Aba koyra ma hulana ni ke se to na na kullo. O manu do mamanu danpe ma ɲi yawo. A ga nta sabarini. Silamaxu li tinna duna sirondiya de. O mamani do o kismani kiye, a do bayini, a do fabani kiye ganni, tongu ɲani. Ken haqqeti ŋa, nowe ya me ɲino ŋa. Nowe me ɲino xa, i du suturunto ɲaɲi wa, an ke nger kebe ko, i du suturunto ɲaɲi. I suturinto ɲaani ala kulli hal, an ke ɲamu suturi an ga mulla, ganni yaxarun pa do sasa yaxaru selli gambana. Ganni yaxaru ɲiramu, i fayide selli do lenki ɲaxarun gambana. Alhamdulillah, lenki yaxare be ga xaranŋa madrasa ŋa, do yaxande be ga xaranŋa madrasa ŋa, i ri di famuyen kita, i sage burumbusni londini yin kollo ŋa, ŋan mukiya kuna biri, i ku ke loni yin kollo ŋa, i na yille dampe lona kamma. An taxa yaxar ngebe keme su an ga na sigindi, yaxaru ku be ni ga tindur terene, a do i ga kummini jipuni me rondini, i di ga terene be dunŋa, a roxo lenki Soninkara noxo ŋa lenki. بفضل دعاتنا وفضل الله. Allah subhanahu wa ta'ala fasangun taxundo, o dawo gumu be ni ga xirindindini, i go dinan pamunu, i go dinan pamundini o yaxarun ŋa. Tanke nga bakka kara ŋa yere, tang layikaxun do chrétien do, alyahudiyen do, su xambel ni xibare londini, o ku Soninkara yere. Ke lanti ɲaana wo. Silamaxu mari nanti sago konŋe do sago ɲaŋe yi de. Do an na hanga digamu be de, an na kun kita. An na kun ko, an ga na han kita do kebe. A sahante ɲaani, silamaxu meri ti sogo konŋe, silamaxu meri ti sogo ɲaŋe. Silamaxu meri nanta an na fonko, an du danŋa kebe ga mulla na ɲa n cogo. Est-ce que an ke nga ku digamu be ni kono, an mulla yaxaru kuna ɲaŋa an ke n cogo ɲa, ma an mulla na ɲa Allah sogo ɲa, wona tonŋu ɲa ko. An ke nga kamana ku digamu be ni ko. Gel, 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 an ger joppa tuwano, i wajundini ti yimme sogo ɲa yi, in Qur'ane badel niya, in Qur'ane faraxunuwa, ewa, dampen boto ɲa yi de, ewa, tonŋu fe i gol buru ɲaŋini teya, an mulla yaxaru kuna an ke ɲa sogonde beri, i na tinduru terendo, taduru terendo, mini jipul ɲarondi, man mulla Allah sogo kiyana ɲa, o gana tona tonŋu ɲa ko. Yere, an ke ndo ko sogo muru. An ti fay nan nan kuru, kebe tuwaxu ganta maxa. Kebe ga lingi be danŋa, an na deberi silamaxun noxo ŋa, maxa soron kaba nanti mexi silamaxun deberi. An ga nti ɲaana ɲamerindana maxa ɲa, kabandana an ga soron kabana nanti mexi dinan gollen deberi. Ke fini junubun poxore ɲa. An ke ɲaana n ceberi, an na maxa sogo ɲaŋe ɲa alsilamaxun noxo ŋa. Kasabari. Ke ŋiɲe gana kusi kota, yo gana kiɲe ŋiɲa kume ŋa. Ho, honi moxon kona jondi a de. Woni mono moxon kono a ke. يوم تبلى السرائر, kota kebe gundo xoron ŋana bange. Kembre keta fasandanan tono ŋa ga sere fasana wo. Gundoni ŋana bange kotambe a worini tuyi, gare ngi be maxa, tonŋu ngi be maxa. Xa alislami nin su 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 su. Nawtu madhabuni kun naxati su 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 su. Amma mugu tuwana bane a ga tiri dampello nde haramunte ɲani. A ga miɲa layiki ɲayi. Layiki ni manne seren jamane ma seren ga mulla dina ke foson cu dagante ɲan an danŋa. Suxan belni. I ya digamen ke. Sere be ni ga mulla silamaxun nan bono, silamaxun nan bono, na ɲaxamo maxa de, kun kama ni ɲa digamen ke, i ga xirindindini kati somuntaxu ŋa nanti yaxarun da maxa dampellondi. Ke ya toxondi na silamaxun gaja, xan mulla na almanin do shuini ɲaro o maxa jamane ŋa, ken lanti ke ma do Soninkara. Jego xonte ku digamu wani maxa katanŋa. Yaxare kebe ga da ku digamu ko, an ni wara kattay. Hadamarenme su ga ti dambe, ti gare ɲeni. Ta kamanŋo, a kamanga bugu Arabin karanŋen di yo, a da ho yaxi ba. A di soma yaxaren kini tagey ba. A di soma yaxare ke kini, a di soma yaxare lemmen kini jarey ba. A ke ɲimme soba yigon daga hina yaxare yaxi ba. A daga campurto yaxare ɲogo yaxi na ɲi yaxaren cikkandinŋa ba. Kama o maxa me bonondi, o ga me jambana. An ke ɲaana maxa soron bonondi, an ga soron jambana. Yaxarin digamu ɲaani ko an ga girdi battenŋa, an ti ya, an di yaxare ke digame ɲa raga na tonŋondi na Alla digame laga na boguno ŋa. Or ko ŋa ndanŋa o tu komaxun xibare, o nterni xube ke ŋa na jufondi moxo yogo. Xa komaxu a sahante ɲaani. Komaxun kaccengi girre xebe a tuyinte ɲaani. Xa wo ga kota be xo lenki, komen tu duwa. An ga komaxu kebe tu de, ken tu duya. Xa a ga na ɲa hara ga duwa, a na loxa. Xa n ga kebe ko ŋa ndanŋa yigo, an na ɲa sabarana. Ndo ma ko ŋa ndanŋa nti Qur'ane ke noxo, a di hore, a do kome, a di ke ɲa xibaren ko. Tuwana sumata ndanŋa jare yoxu haramunten ni. Tuwana sumata ndanŋa fina yoxu haramunten ni, campurto yoxu haramunten ni. Tege yaxare xo, tege yaxare yexe haramunten ni. An ma ke mugu tuwana su, Soninkara la da ɲa da na li. An tu fayna an nan kuru, an nan maxa fitina girindi. An geri soro ɲi moxon be an di toxono ŋa, sere be ga na ti wi silamaxun deberini suturiye kamma, a kamma ni silamaxun deberi. Xoro maxa me kawandi, o ga me jambana ti kawandindenŋa, ka sabari. Wonta toxo ke ŋiɲe kamma de. A ga ku ɲanda silamaxu ŋa na jambayen do garen ka huke ŋa. Muhammadu dan ke dina. Dina kebe gari katti Muhammadu wa. Ke dina barkente. Ke dina senne. Ke dina sire. Tonŋun dina. A ga kunda ke ɲa bedeli lenki. Na ɲa sago konŋe ŋa. A do na hamundi gille. Merci. Timanken ti ke ɲaana Alla yi de. Timanken li duna boxo wa, kebe ga linŋa nda ŋa wo, WhatsApp ke kamma, an ga kamma na alislami ncuwanxi, an ga kamma na tuwana ncuwanxi. Kan tuwana no ŋa xo nger kanda ŋa moxon be. A geri folla ga na ko ti i yimme sogo ŋa, a tuwana tana gemi kita a geri na kera maxa. Preuve baane kini ŋa de, delile baane kini ŋa. An coxunte ŋa nduwa. Ke silamaxu senne ɲano. Ke silamaxu labante ɲano. Yigo, maxa ɲa, xo yigo moxo ŋa, لا تنه عن خلق وتأتي بمثله. Maxa tanŋa seren kabana nanta maxa kere beri, ke wara, ke wara, ke ma ɲa, an ɲimme wa me tammu de berni. Silamaxu ke senne ɲana, xa ŋeri ku digamu beni ko, silamaxu ke barinte ɲana ku digamu. Muhammadu dina ke sere su ma faraxu. Muhammadu dina ke sere su ma bedeli. Alqur'ane ke be ga yanqa katta alsilamini ŋa, tuwana suntono ŋa gederaga na faraxu na kiɲi me sogo ŋa. Baane ko tuwana, baane ko tuwana ga mana keri. Mais ken tono ŋa, hadamaxun toxi tranquille ŋa. Axa ba kiɲene Allah. Kiyani maxa katta ga jexu. An na ke wara kattiya. I na ke terinka. Yaxare, an kina ga tanna ho ho ɲaŋana bara. Ke, yaxare ɲaxun ga kawa bakati hinu be no, o yi duwo. O kuntu kuntu into ɲani yo. Kan ɲa an kina tanna maxa dampe londi. Ama tan tindro nan daga yalo. Dampe ŋa yaxare ŋa be ŋa lenka suni bandi ɲa. Allah ga ti yaxare an na du korosi, an na du suturi. A wure gani kebe yi. An kina ga ŋa la moxo be yugo tana maxa ŋari kundu ŋa. An da gare ko, an ke ɲan bandi ŋa. An ke ɲan bandi ŋa, an ga France jamane ke lenki, an ga mulla kebe na ɲa, an ga foko ŋo silam yaxaru kuda ŋa ti silam yaxarun ga dampe londini bandini ɲani, an ke ɲan bandi ŋa. An ke ɲan nambarante ŋa, an ga mulla na alyahudiyani, a do annasarani, an ga mulla na dampin xibare kebe bogono ŋa de. Na soninko ndigamen ko ŋa nda ŋa suxuba fana sugu a duwa sere ŋa na bogono ndaga fompalle ŋa yaxenu xoroxo noa, xa suxuba suwani walla. An geri ku silami yaxaru wa xoni. An ke tantu kuya wori yaxe mulla, an te dampe wori yaxe mulla. Ali ŋa nda, mili ŋa nda ŋa silamaxu ke telleya. Xan mulla xana Allah dina ke ya noro lagana keri taxara kunŋa. Allah gani noro ke timmandiniya. Ku silami yaxaru, ku soninke yaxaru, afifat, karimat, mu'minat. Kuni yaxarin kiriŋano ɲa, yaxarin cenno ɲani, yaxarin labanto ɲani, alsilamini ɲani. Yaxa yugo an ke, an ɲa xo kurini kere, an ga yaxaru kubeni walla dampe ŋa. Amma joppa i mefnanu janka. An nan paten tanga wandi go ŋa sange, sange. Allah na do kiya ide. Ka Allah mata an na lolu boton noxondi do debe ŋa. An ga na kiɲen xube i be gallinga nda an na bugu boton di. An na ile kellondini soron na tammen ta dunadi. E xa nta sabarniya. Amen tu dunay ke. Yaxaren kiriŋa na ɲani, yaxaren labante ɲani, yaxaren cenne ɲani. Kemene kallangunte kiya a kama ɲandi ɲamer nanta na rondi. A do rondi xa, a di baraje. Igo tanarante xiya xelloney. A do yaxaru kubeni an ke tina mini jupuni londi. I na kumpankanta ɲira murondi. Yaxare be ga sikki dampe ŋa ya suturinte ŋa na, a do yaxare be suturinte ŋa fi. Yala kullaw ɲana bane i ba. Ntanda ŋa ke digame be an geri ko an geti boto, boto fe. An na ɲa sabarana, an na ɲilla, an na astaghfirullahin ko ŋende beri, an na sogo ko ŋen digame ke toxono. An ɲi mese fe o gana meɲino. Digam gebe wono ŋa, a foro genda fo tugunne. Allah te lantirinde ya de. Allah te lantirinde ya de. An kendi mumin yaxaru maneme, maneme, maneme xaje fit ke digame ya. Ken ken gurani dampe ɲa rondini gana bugu tay telle jeni. An digame ke wuren kiyai. Axa xaje finden xa haramunte ɲana, kabante ɲani silamaxun noxo. An xaje findi, an keyindi, an bonondindi. Tubu saga Allah yi. Silami sugana an ke digame mugu an ke tina sanke o kunta langana. O kande, on kande ɲa murunu nanta Allah gan nan kanda. Yo xa ngana jokki do kenga. E ken ke xabura ke. An na ɲi dukane. An na Allah ɲi dukane. An xaw xo ser kutu moxo kubene gati islamaxu nga janga. Sere anta Allah gotono de. Sere anta Allah jambana ha. A ga nta sabarni. A ga nta sabarni, a ga n kanu Allah. Hari be ga ma kanu hora, xu ŋa na kanu Allah. Est-ce que an ken kanu Allah? An ken mo kanu Allah wo. An ken mo kanu Allah. An ke ngana ɲa, an gan kanu Allah. Horo timmante ngana ŋa, sere sire gana ŋa. An taxa futini nanti dampugumu kube ne kemene kallangunte nga da alsilamaxu ɲamer nanti yaxaru kuna rondi. An taxa taxunu ke WhatsApp wa. Kebe ga linganda ŋa sogo konŋe. An da nga hadamaxu lagana an gi xaje fini. Horaxu yimme meret key, wala silamaxu meret key. An gere mugutu hore. A na ɲa ga Allah batta. Hore ŋa nta Allah batta, a gana kara, a biniya. Yo an na ɲa sabarana, an ke ɲimme nan ceberi. Imbe ɲana maxa. A nan biniya de. Allah nan bini ti imbe ke ya. Imbe ke hiye hami. A te ɲani ha. Hami. Hami wuren manne. Soninkan xanne ɲan key ba. A ti sere be ga na tinti surono, i na silamaxu kiyaraga na yubu yaba, na suxu saxa, na yoxo yoxo, na bonondi, na guruja. Nanti har kota bane dina ke su, su, a tonto maneme maneme yani dina ke noxon ŋa. An tanŋe ke fini dina ke yoxo yoxo nda non ta na tonto bane baga wureta an biniya. An biniya. An ken paga ke fi kun kama ni ɲa i lenki. Suxambelni. Kafirni. Suxambelni. An paga ke fi kun kama ni ɲa nan tan na dina laga an na yoxo yoxo to yaxaru na maxa dampellondi. Kemene kallangunte ŋedi yaxaru ɲamer nantini du suturi. Ke ɲa ni, o ga na i sehene me da, xoron sehe me da, o xannen di, i na ke ɲa hamunu. An ga na o kur famu mene, hami ke wacca, xarangano ɲa, arabun xarangano ku banan famunu o. Est-ce que an ga ma hami ke expliquer soro nda hami wuren manne? Hami na arabun xanne ɲayi. Yan na ɲa sabarana. Mu ɲa arabi xan ko ŋeŋa. An ga sehinin ke sonin ke da. An ga arabin xannen kono, o nta hamunu. Kana dina nga joppe moxo be kana tingun ko hadamaren mundangani. Kama ga dinan comon koyi soronŋa. Ayi, an ɲa lef dinan comon koyini soronŋa. Arabin xarangano dinan comon koyi soronŋa ye dinan tingen toxonon de. Dampuronde kebe an ga ta kabante ɲani boto ɲani. Dinan tingen ɲimmen ke ɲayi. Dina ke de a tingen ne ke ɲayi. Duruxoto nger kandanga moxon be comme an ke maxara. Ntandanga an na Alqur'ane ŋutu. An na daga tuwanon tirindi nanti na Suratu Nuru fayi. A ger kebe ko dampen xibarenŋa. I go ɲa sabarana. An na ngir soron tampindini. An na ngiro dina lagana, an na ngira perturber no maxa, an na ngiro tampindini. Dinan tingun ko soron dangani. Yaxare su an ga na kina kuta takkentanda. Yaxu ɲeni. Yaxare. Aywa, i go wo i go xa. Ma sere wo sere xa. Ken cahante yan, an digame ke sante yan, yaxare be geni kina kuta tuyinte ɲan. Xa i go wo i go. A ga golle ngeni na tuwano ɲa boto buru. Na tuwano na sere suru lagani xaseni bonondi. An na tu nanta an xa be geni an do Allah yani me, an do serenti me. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Sere be ga na tinti surono, i ni bisa lemmo, i na xonnaxu ɲa tangandi kenŋa. Aywa, a ɲimmanda Allah gajanŋen putu an do duda naxande. A ɲimmanda gajanŋen provoquer. An ken do kun taxa me mene. O kun xarallemmo ɲa, inde kandanga nte xarallemmo ɲani ku tuwana xoro be an ga foko ŋidanga. Keni kun xarallemmo ɲayi. Dinka bane boga dan jaabi. Kutun kungana bogu nger kanda moxo me an taxa sefene WhatsApp wa. Dina ke a tu nan Soninkara fet ke ŋa de. Tuwana be ga saka Soninkara lenka gebe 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 ɲan. Yo, o nan cigi Soninkan xanne ŋa burur. Ketan ke maxa, tongu ɲano kun Soninkan lemu ɲa, o sare Soninkan xanne ya nan xoro Soninkan xanne noxo ŋa. Xa waran titina yan posu faren xanne ŋa. Waran titina yan posu Alqur'ane xanne ŋa. Kella kento wara ga ken kono. Ay fo anni arti dome. Arabin xarangana su an ger fofo ko arabin xarangana su danga. Lahara ko ta Allah tellantirindi ya. Su an ga nan kina kuta takkentanda. Sakati ke i go ti i ma tan na maxa Qur'ana xara. I ma tan na maxa salli. I ma tan na maxa iramero nda ke suturni. Kundu ɲani maro mu. Digame ke ken kutten toxo keta bla bla duro ɲayi. Yo xana xa kilunin toxo xa yimme, xana ke message xana passe, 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 me yaxarunŋa, dina ke do ɲamere dampro nde ɲayi. Tuwano beni i ga xara Saudiya ni, i ga xara Misra ni, moy sugumu ɲageni, i ga duna lolo, xa maxa giri do ke yigo digan xannen ŋa, xara xa arabin xannen ko, xana faccari sorondanŋa, kemana kallangunte ɲimme ga mulla moxon be, a ga a xanna moxon be. Wono dinanŋa, o na raga, sere be ga na ti, selladin xudubane ga na busi baka sellade ŋa, an ta fofo torno. Mellin xudubane ga na bogu melle ŋa, an ta fo torno. Jongun xudubane ga na bogu jonge ŋa, ken ta fofo torno. Ken kunŋa ga na lingi be da, an na laboto, a ga mi lingi be da ŋa, an na toxono. Ken kunŋa sere wo sere ga na ti, u sikki dina ke a ŋorna bonondi. Ke ke ŋureni ya keta, xencen fo a loppi. Balance ŋa keta a loppi, طفح الكيل, o tampi, on a marre. Idan an ga digamu kubeni kono, i ntorono yimmunŋa, i ntorono hore su yimmenŋa, i ntorono silami su yimmenŋa. Xa ba lampunten do xa xarale maɲana Mamadou Habiballah Silla nangira hawru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fi amanillah.